Manghu meme anlo, nangning kehang ason ke-ong ta, ason tin ta nelong nanghang thailonang, bonta nephan nangtengnedetlo nang. Only keso-it kachechak nang atum ansi chinichotji, ning arlo ko-an akarnuk aklong alongsi keso-it ma. Ahokpet ke nening ingthin along adim kethepik an, bonta majok ta kacheraiji aphan ajakong ave. Nangning hang aling cheplangnon, nangning hang aling donon, nang ta nonke ne nangpudundelo. Atheke monit mesen pule kelang kali, non akai atum ke anuttin ta tangka aphi kekatdun atum saide. Kechokche adim mate kechokche abangphu aphan jongsi nangli chokche pu pudun haihe pulotangte, lake nangli methang ta kechokche kethenei abanglo. Chinine, monit atum aphan ta konat nat tong pu-an kethek kere ta kecharlidunlone. Do ta dorapetji, bonta aning angthin ta nangsoji. Aphrang ke chirupiklone la nangjoine pen, bonta non ke chemathalote chingnek ingtung araretlone. Komatne abangphu jongsi nangliphan ador anam nangchinine, nangliphan a-value nangchinine pulotangte, nangli nanglining chepa-oiri. Atheke balloon kejor, bongkam kejor abepari atum le ser ador konatsi kachiniji. Ne lamthe, ne puthak, nang kopima keningjeji, nang kopima kehirji, nang klem aling klem tame, bonsitame pini arni anta neke nangphan ahokpet pu nangchemathapiklang. Lasi kaike ne kai dotik ke nangphan alam akehingno masap ta ne pachethangthe. Ning kachedok ning kachehang along ne nangrum dode pu alam jongsi kematha, jongsi kaningjelo pulotangte, banghini angbong masap ta chinghon thekthelo. Ne kanghon ke nanglong pensi kechenglo. Nanglongsi kepachutji aphan ta kemathalo. Bonsitame kematha plengple angkosi itum akanghon jutkoklo. Ne sonthotlo lata pu ne kachematha abangsi nephan ning nangpa-oi tekanglo. Anut kaprek atum tangte la nening karong ajoine ta nangkarju abang do. Monit atum alang aning kachingsamnei, alang aning kachethenei abangphu aphan pulotangte apor chipivekpo. La kali pulotangte apor ave pu kaningje ke kepathetap alamlo. Bang aphan mepik pu kematha nangli ingtonnon. Atheke athak kosonma nangli ketheklong, alang aning arlo lason kali. Ekai along eson alamthe lake ahoklo. Ili komatne abangphu abangphi aphan jongsi ning aklong pen, ning kangsam pen, ning arlo pen jongsi ining dok-itlo pulotangte, halabangso abangphu lapusonlo nangcheplangpiji. Ahukum keso, angthin kethe, elam karjuje, nephan arum nangbikok, lapusonlo nangmathapiji. Kachoningriji ason avelo ne nanglong pen nonke. Atheke kechokche do-an ta cherai thailo nesi nonke. Kejui-i ahormu pensi kechenglo la nekai. Nonke methangsi kejui-i ahormu mandetlo la nekai. Ning nangpasiksakpiklo nephan, la ning arlo nangdo-i ajoine. Anerlo kedo ning arong ave, ajo mekso jang thekthe. Ining ingthin along kevang atovar kedo, bonta kedam atovar ave. Lasi ining ingthin along pen kedam amonit atum ining ingthin nangparu tekang-et titilo. Ning kachedok, ning kachehang along kedo abangphu atum kaita tension pensi doji.